Аламай күн сыралынан доҕоттоор! Күөх экраҥҥа Отуу уота литературнай түмсүү чилиэннэрэ Мохначевская Мария, Марта Мария. Прасковья Дмитриевна Баянаева. Биһи бүгүн үлэ, тыыл, сыана, Саха сирин спордун бочуоттаах бэтэрээнэ, импровизатор, хомусчут, Аан Дархан оһуохайдьыт, СССР физическэй иитиитин туйгуна, Саха сиригэр спорт сайдыытыгар үтүөлэрин иһин дьоһун бэлиэ хаһаайына, Хамаҕатта нэһилиэгин ытык олохтооҕо Егор Михайлович Феофанов туһунан сэһэргиибит. Итини этэн туран, мин Егор Феофанов 85 сааһын туолар юбилейыгар ити 5 сыл аастаҕа дии. Онно анаабы хоһооммун бу Айар ухханым Дьылҕам бэлэҕэ диэн кинигэҕэ киллэрбиппин ааҕан иһитиннэриэм. Егор Феофанов 85 сааһыгар Эдэр тэтим саастаргар уолан бэрдэ Дьөгүөр уол, Сахаҥ сирин аатыгар төһөлөөҕү оҥоортуҥ буолуой? Куударалаах баттаххын өрө анньынан кэбиһэ, сүүрүү суолугар тутаҥҥын бастыыр этиҥ биэтэккэ. Этэр тылыҥ ууһунан, талааҥҥынан салайан алҕаабытыҥ сиэри-туому, суорумньуну, урууну. Оһуохайдыыр идэҕэр, айылҕаттан бэлэххэр ойон-тэбэн биэрбитиҥ кэпсээн буолта кэрэтин. Сааһырдыҥ эн билигин, 85-кин билинниҥ, суруйбут кинигэҕин илдьэ сылдьар инигин. Отуу уота түмсэммит, эҕэрдэни тиэрдэбит, сырдык сыдьаай күннэриҥ үүнэн-үксээн истиннэр. Марта Мария. Оо, олус үчүгэй хоһоон. Бүгүн олунньу алта күнүгэр отуубут уотун биир саамай ытыктанар чилиэнэ, хомоҕой тыллаах хоһооннорун кэнниттэн ис киирбэхтик мичийэн баран, эдэр поэт Гоша Феофанов диэн истээччилэри күллэртээччи киһибит Егор Михайлович Феофанов 90 сааһын туолла. Тоҕус томтордоох Чурапчы уолун, Эҥсиэлибит хочотун иккис дойдутунан ааҕыныан ааҕынар ытыктабыллаах Дьөгүөрбүтүн ис сүрэхпититтэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт өр да өр сылларга собо билиҥҥин курдук дьиибэлэнэ, дьээбэлэнэ сылдьаргын, хомоҕой хоһоонноргунан, аламаҕай санааҕынан тулалыыр дьоҥҥун сэргэхситэ, үөрдэ-көтүтэ сырыт. Сүүс сааскын сүһүөххэр көрүс, инниҥ ибири билбэтин, кэнниҥ кэбири көрбөтүн, ойоҕоскуттан одуруун охсубатын диэн сахалыы алгыспытын аныыбыт. Дьэ эрэ, хомоҕой хоһоонноох чилиэммит Егор Михайлович Феофанов «Сааһыран баран санаатахха» диэн хоһоонун ааҕан иһитиннэрэбит. Сааһыран баран санаатахха, оһуор үктүү оонньообут, ойуу-бичик түһэрбит, ойор күннээх орой мэник, уончалаах саастарбыт оҕуруолуу тиһиллэн, ойон көтөн хаалбыттар. Сааһыран баран санаатахха, сүүрбүт-көппүт сүпсүгүрбүт, сүрэххэ таптал уотун умаппыт, сүүрбэлээх хомсомуол саастарбыт сүөргүлүөхпүт быатыгар, сүүрүк хоту устан, сүтэн-оһон хаалбыттар. Сааһыран баран санаатахха, оҕо дьонтон ортомурбут, олоххо олук охсуммут, оҕоломмут-урууламмыт, омуннаах, отуттаах саастарбыт омнуолуохпут иннигэр омоон суоллара хаалбыттар. Сааһыран баран санаатахха, төлкө түөрэх түстэспит, түс-бас буолбут, түспэтийбит, түөлбэлэммит түһүлгэлэммит 40 нуура саастарбыт төкүнүйэн ааспыттара түргэннэрин эбитин. Сааһыран баран санаатахха, бэскигэ ууруллан мээрэйдэммит, биһирэммит, билсиилэммит, бэлиэтэммит, бириэмийэлэммит 50 нуура саастарбыт бэркиһэтиэн иннигэр биллибэккэ ааспыттар. Аҕа, эһээ аатыран, ийэ, эбээ дэттэрэн, аргыый алтахтаан хаамар 60 нуура саастарбыт Ааннарын атыллаан да турдарбыт, аан антах түспэппит, аймаммаппыт, айгыстыбаппыт. Сэрэнэн, сэрэхэчийэн сылдьар 70 нуура саастарбыт сиэтиспитинэн да кэллэр. Сиэннэрбитин биэбэйдээн, сибэккибит иккистээн тиллиэ, сирэм күөҕүнэн симэниэ. 80 сааһы билбэппин, анаан тугу да эппэппин, атаһыҥ-доҕоруҥ аҕыйыа, анараа дойдуга айанныа, алааскын, ыалларгын саныаҕыҥ, ардыгар айманан ылыаҕыҥ, айылҕаҥ биэрбитин толор, алгыс курдук олор. 90 сааскар туох диэмий, тугу булан этиэмий, олус уһуннук утуйума. Орон бөҕө буолума. Ону-маны лэбэйдээмэ, оҕолоргун эрэйдээмэ, турар кэмҥэр тураар, туохта эмэ туһалаар. 100 саас, сүдү саас, үтүө саас, үйэ саас. Бу дойдуга хомойуох иһин букатын кэлбит олох суох. Ыйаах оҥоһууҥ ыгыаҕа, ытык уҥуоххун ылыаҕа, оннуолуу хомойо барымаар, олохтоох дойдугар айаннаар. 2000 сыл баахха суруллубут хоһоону Уон араас санаалар диэн бу Егор Феофанов бэйэтин кинигэтиттэн ааҕан иһитиннэрдим. Ханнык баҕарар киһи бэлиэ сааһа кэллэҕинэ, хайдах олоҕу олорон кэлбитэ болҕомто киинигэр тутуллар. Юбиляр олоҕун туһунан туомтуу тутан эттэххэ, кини үллэр үйэтигэр саллар сааһыгар наар үлэни эрэ өрө тутан кэллэ. Онон талан ылбыт идэтинэн Арассыыйаҕа биллэриллибит Уһуйааччы сыла, Саха сиригэр биллэриллибит Үлэ сыла кини дьылҕатыгар быһаччы сыһыаннаахтар. Егор Михайлович күөгэйэр күнүгэр кус быһый буолан, оҕолору ыччаты спорт үрдүк күүрээннээх эйгэтигэр сыһыарбыта. Сүһүөхтэрэ мөлтөөбүтүн кэнниттэн атын дьарыгы була охсон, дьүрүһүтэ оонньуур хомуска оскуола оҕолорун уһуйбутунан барбыта. Оскуолаҕа үлэлээн бүтэн баран, аны хомоҕой тыллаах хоһоонньут, киэҥ түһүлгэлээх оһуохайдьыт, хомуһуннаах тыллаах алгысчыт, кэрэхсэбиллээх корреспондент буолан турбута. Дэлэҕэ даҕаны 2013 сыл түмүгүнэн Эҥсиэли хаһыат киниэхэ сыл бастыҥ кэрэспэндьиэнэ үрдүк ааты иҥэриэ дуо? Дьэ, аны саас-сааһынан сэһэргээтэххэ, Гоша уолчаан 1933 сыллаахха Амма оройуонун Сулҕаччы нэһилиэгин Сэргэ Бэс дэриэбинэтигэр төрөөбүтэ. Бииргэ төрөөбүт иккиэлэр. Киниттэн икки сыл аҕа Тимофей диэн убайдаах. Урутаан эттэххэ, 92 саастаах холкуос, сопхуос туруу үлэһитэ, түөрт оҕолоох, элбэх сиэннээх Тимофей Михайлович билигин да төрөөбүт Сулҕаччытыгар хоп курдук олорор. Уолаттар төрөппүттэрэ өлөннөр эрдэ тулаайах хаалбыттара. Гоша уолчаан икки сааһыттан Чурапчы улууһун Хадаар нэһилиэгэр олорор таайа Протодьяконов Николай Федоровичтаахха Бочуот оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ иитиллэр. Оҕо сааһа Бабаҕа үрэҕэр Көлөгөй алааска ааһар. Дьоно сут-кураан, уот сэрии сылларыгар уолларын харыстааннар, сааһын кыччата-кыччата оскуолаҕа ыыппакка, бэйэлэрин кытта илдьэ сылдьаллар. Сэрии бүппүт сылыгар 1945 сыл күһүнүгэр 12 саастаах Гоша Феофанов Уорҕа алын кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ киирэр. Оскуолаҕа киириэҕиттэн наар интернакка олорбут, онон кини сэбиэскэй былааска интернат үлэһитигэр махтала муҥура суох. Егор Дириҥ орто оскуолатын бүтэрээт, Иркутскайдааҕы физкультурнай техникумҥа үөрэнэ барар. Онно Саха сириттэн үһүөлэр эбит. Намтан хайыһардьыт бэрдэ, Иркутскай уобалас сүүмэрдэммит хамаандатыгар сылдьыбыт уһун тыыннааҕынан биллэр Сыромятников Виталий Васильевич баар эбит. Кытыгырас Егор спордунан эбии дьарыктанан, техникумугар 800 уонна 1000 миэтэрэ сүүрүүгэ рекорду олохтуур, Урожай сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирсэн Уһук Илин спартакиадатыгар Иркутскай чиэһин көмүскүүргэ көмүскэһэр. Ити рекорду олохтуур диэн эттэххэ дөбөҥ. Бэйэлэрин лаппа кыанар дьон ортотуттан чорбойон тахсыы манан аҕай дьыала буолбатах. Улахан ситиһии буолар. Кини сүүрэрин таһынан өссө хайыһардьыт, волейболист, дуобатчыт этэ. Физкультура учууталын идэтин ылан, Егор Чурапчыга эргиллэн кэлэр, үөрэммит оскуолатыгар учууталлыыр. Биир сыл үлэлээтин кытта общественнай олоххо көхтөөх, дьону кытта таптар эйэҕэс-сайаҕас эдэр киһини райкомол кэмитиэтин иккис секретарынан талаллар. Оччолорго сырдыкка, үүнүүгэ-сайдыыга ыҥырар коммунизм ымсыылаах тутула, эдэрдэри-эминнэри бука барыларын биир өйгө-санааҕа түмэрэ, дьону кытта үлэлиир судургу, дьэҥкэ буолара. Кырдьык да оннук этэ дии. Оннук Биһиги ээ. эмиэ комсомол комсомол кэккэтигэр Оннук оннук аа. ааспыппыт. Сөп. Дьэ, ол иһин комсомол сылларын Егор Михайлович олус күндүргэтэ саныыр, үтүө эрэ тылларынан ахтар. Онон да буолуо, бэрт кэбэҕэстик сөбүлэнэн, комсомол 100 сылын бэлиэтиир тэрээһиммитигэр Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай кэллиэскэ ыҥырыыбытын ылынан, аныгы ыччакка үлэлээн-хамнаан ааспыт эдэр-сэнэх сылларын сэһэргээбитэ. Устудьуоннар туохха да аралдьыйбакка, тайахтаах, аарыма кырдьаҕас этэрин бэрт сэргэхтик сэргээн истибиттэрэ уонна наһаа соһуйбуттара, сэргээбиттэрэ. Бачча саастаах киһи уһун да уһун хоһооннору өйүттэн ааҕан добдугураппытын. Дьөгүөр олоҕун кэпсээнин салгыыбыт. 1962 сыллаах Матрена Ивановна диэн оҕо уһуйааныгар сэбиэдиссэйдиир дьаһаллаах, чиҥ-чаҥ тыллаах кыыһы сөбүлээн ыал буолаллар, уоллаах кыыс оҕолоноллор. Егор Феофанов райкомолга бэркэ үлэлээн эрдэҕинэ, Таатта икки Чурапчы икки оройуоннарыгар уларыйыы-тэлэрийии киирэр. Егор Михайлович тылланан туран Чөркөөх оскуолатыгар физкультура учууталынан барар. 1968 сыллаахха Черноградскай Геннадий Петрович диэн чугас доҕоро, оччотооҕу РОНО сэбиэдиссэйин Иван Семенович Гаврильевы тылыгар киллэрэн, Егор Михайловиһы Хамаҕаттаҕа физругунан ыҥыраллар, айанын ороскуотун төлүүллэр, кэргэнигэр детсадка сэбиэдиссэй үлэтин булаллар, дьиэ биэрэллэр. Дьэ манна эдэр киһи санаатын ууран олус табыллан үлэлиир, үөрэтэр оҕолорун ситиһиилэрэ элбээн бараллар, бастыҥ учуутал аатын ылар. 4 сыл үлэлээбитин кэнниттэн 1972 сыллаахха кинини дойдутугар Чурапчыга ыҥыран ылаллар. Онно тиийэн биһиги Егорбут сэттэ сыл физруктуур, бэйэтин харыстаммакка үлэлиир. Чурапчы курдук спорду өрө тутар оройуоҥҥа 4 сыл спорт комитекка бэрэссэдээтэллиир. Кыһыннары-сайыннары халтаҥ таҥаһынан, киэтэнэн сылдьыбыта доруобуйатыгар охсон сүһүөхтэрэ ыалдьан бараллар. Абалаахха, Кэмпэндээйигэ эмтэнэн син ама буолар. Доруобуйата айгыраабыт киһи үлэтин уларытарга күһэллибитэ. Чурапчыга хата миэстэ тахсан, баһаарынай чаас начаалынньыгынан 4 сыл уонна 3 сыл караул начальнигынан үлэлээбитэ. Сүһүөҕүн ыарыыта бэргээн, үс төгүл иэччэхтэригэр эппэрээссийэлэнэр, биир өттүгэр английскай, атыныгар итальянскай тимир протезтары олордоллор. Ол иһин Егор Михайлович эмиэ да сонньуйа, эмиэ да дьээбэлэнэн импортнай оҕонньорбун дэнэр. Ити курдук иннэ-кэннэ биллибэт ыарахан кэм бүрүүкээн кэлбитигэр инбэлиит буолан хаалар. Баттыктаах эрэ хаамар буолан баран, 1990 сыллаахха Феофановтар иккистээн Намҥа көһөн кэлэргэ быһаарыналлар. Хамаҕаттаҕа бэйэтин олус үчүгэй учуутал быһыытынан көрдөрбүт буолан, кинилэри олус истиҥник көрсүбүттэр. Бэйэтигэр, кэргэнигэр үлэ булан биэрбиттэр, дьиэнэн-уотунан хааччыйбыттар, сүөһү туталларыгар бэл ходуһа, оттуур ходуһа анаабыттар. Мантан санаалара көтөҕүллэн, кинилэр уонча сыл сүөһү туппуттар, үлэлээх-хамнастаах буола түспүттэр. Егор Михайлович иккис тыына аһыллан, общественнай олоххо көхтөөхтүк кыттыбытынан барар, ыстатыйа суруйар, хомус тардар, оһуохай таһаарар, алгыстыыр. Бу кэмҥэ кини Ырыынак ыар тыына диэн бастакы хоһоонун суруйар. Дьон сэргиириттэн тэптэн айар үлэнэн дьарыктанан барар. 1990 сыллаахха Сергей Зверев Кыыл Уолун 90 сылыгар анаммыт Сунтаар ыһыаҕар Оһуокай өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕэр бастакы миэстэни ылан, үс атахтаах чороонунан наҕараадаламмытын олус астынан туран ахтааччы. Аар айылҕатыгар муҥура суох махтаммыта. Дьэ өссө Олоҕун биир саамай умнуллубат түгэнэ эмиэ Сунтаары кытта ситимнээх. 2000 сыллаахха, ити аата 10 сыл буолан баран, Кыыл Уолун 100 сылыгар анаммыт тэрээһиҥҥэ кыттар дьолго тиксибитэ. Сунтаарга, Сиэйэҕэ, Элгээйигэ сэттэ күннээх ыһыахха сылдьан турар. Оһуокай күрэҕэр Өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 102 бастыҥтан бастыҥ оһуохай этээччи күрэс былдьаспыта. Онно 10 бастыҥ оһуокайдьыкка Ленинград куоракка оҥоһуллубут бастыҥ оһуокайдьыт Кыыл Уолун кыһыл көмүс мэтээлин кэтэрдибиттэрэ. Дьэ, оннук дьолго тиксэн турар биһиги Егор Михайловичпыт. Сахалыы куттаах Дьөгүөр хомус тыаһын олус сөбүлүүр. Кини Бүтүн Союзтааҕы маҥнайгы варганнай музыка кэмпириэнсийэтигэр кыттыбыта, аан дойдутааҕы иккис хомус кэнгириэгэр дипломант буолбута, инбэлииттэр Бүтүн Арассыыйатааҕы бастакы бэстибээллэрин лауреата буолары ситиспитэ. Онон Егор Михайлович факультатив суотугар оскуолаҕа хомус куруһуогун аһан үлэлэппитэ. Тааттаҕа Мандар Ууска үстэ баран хоно сытан отучча хомуһу оҥотторон кэлбитэ. Сэттэ уһул улахан уонна кыра саастаах оҕолору тус-туһунан дьарыктаан, Сүүрээн диэн хомусчуттар ансаамбылларын тэрийбитэ. Ис сүрэхтэн дьарыктаатахха үлэ үтүө түмүктэрдээх буолар. Ансаамбыл үгүс ситиһиилэрэ уһуйааччы сүргэтин көтөхпүттэрэ, улаханнык үөрдүбүттэрэ. Хомойуох иһин, сэттэ сыл кэнниттэн үөрэх былааныгар сарбыйыы киирэн, куруһуок үлэтэ тохтообута, онон Егор Михайлович 1997 сылтан бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Кини эйэҕэс майгылаах Эҥсиэли хочотун дьонугар-сэргэтигэр улаханнык махтанар. Атын улуустан кэлбит киһини икки төгүл ытыс үрдүгэр түһэрэн көрсүбүттэрэ. Оҕолору кытта үлэлииригэр, айар-тутар үлэнэн дьарыктанарыгар кыах биэрбиттэрэ. Бу билигин 2017 сылтан Намнааҕы кырдьаҕастар дьиэлэригэр олорор. Манна кинини ытыктыыллар, санаатын табарга кыһаллаллар. Сааһырбыт киһиэхэ бу эмиэ туһугар дьылҕа бэлэҕэ улаханнык табыллыы. Дьэ бу интернат биир тутаах үлэһитэ Мария Васильевна Матвеева Егор Михайлович туһунан бу курдук сэһэргээбитэ. Сэрии сылын оҕото, үлэ, тыыл, спорт бэтэрээнэ Егор Михайлович биһиэхэ олорбута 5 сыл буолла. Тумус туттар ытык-мааны киһибит дьону көҕүлүүр үтүөкэн майгылаах, айар куттаах хоһоонньут буолан тэрээһиннэри сэргэхситэр, ыытыллар маассабай үлэҕэ сүҥкэн көмөлөөх. Кини дэгиттэр талааннаах спорт бэтэрээнэ, импровизатор, хомусчут, алыптаах алгысчыт, дорҕоонноох тойуксут, уп-уһун хоһооннору өйүттэн ааҕар ураты дьоҕурдаах. Егор Михайлович олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, куйаар ситимин сатабыллаахтык туһанар. Анал электроннай сирэй арыйтаран, ыраах-чугас дьонугар олохтон сомсубут билиитин үллэстэр. Саргылаах санаанан кынаттанар ытык-мааны киһибитигэр айылҕаҥ амарах аналынан тулалыыр эйгэҕин үөрдэ тур диэн алгыспытын аныыбыт. Диэбит эбит Мария Васильевна Матвеева. Үөрэр дьону кытта тэҥҥэ үөрэр, дьээбэлэһээччини кытта хардары дьээбэлэһэр, кимиэхэ да куһаҕаны баҕарбат үтүөкэн майгылаах, хомоҕой тыллаах Егор Михайловичпытын 90 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ түгэнинэн Отуу уота улуустааҕы литературнай түмсүү бары чилиэннэрин, Нам олохтоохторун ааттарыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьаҥҥа-дьаһахха бэриммэт кытаанах доруобуйаны, айар үлэтигэр ситиһиилэри, элбэх да элбэх үөрүүлээх түгэннэрэ. Кини көмө-ама буолар дьонун, үөлээннэхтэрин, өссө да уһуннук уран тылынан Оннорунан үчүгэйи эрэ түстүүр, кэрэни эрэ өрө тутар сэргэх майгытынан үөрдэ-көтүтэ сырыттын. Дьэ, бэрт. Доҕоттоор, ити этэн аһарбыппыт курдук Егор Михайлович Хамаҕатта нэһилиэгин ытык олохтооҕо буолар. Уонна оттон иккитэ төхтөрүйэн бу Чурапчы курдук сиртэн иккитэ манна кэлбитигэр Хамаҕатталар ытыс үрдүгэр түһэрэн көрсүбүттэрэ. Дьэ, ол иһин биһиги геройбут, бу юбилярбыт Егор Михайлович Хамаҕатта ыаллара диэн сүрдээх үчүгэй хоһоону айбыт. Ол ону ааҕан иһитиннэрэбин. Хамаҕатта ыаллара хара эриэн ынахтаах, халыҥ хаһалаах сылгылаах, хаппыысталаах оҕурсулаах гааска киирбит дьиэлэрдээх. Хамаҕатта киһитэ хара бараан дьүһүннээх, хаарыс солко хаалтыстаах, харытыгар чаһыылаах, хармааныгар харчылаах. Хамаҕатта оҕонньоро хаҥыл ахсым аттардаах, хаадьы оонньуу тыллардаах, хаһаайыстыба дьарыктаах, хас да сылга хаһаастаах. Хамаҕатта эмээхсинэ хатыҥыр көнө быһыылаах, хампа солко былааттаах, халадаайдаах таҥастаах, хаһыаччыктаах, харсыаттаах. Хамаҕатта кыысчаана ханаҕар хаан таһаалаах, хамсыыр хара хаастардаах, хаймыылардаах харахтаах, харыс курдук хаххалаах. Хамаҕатта уолчаана хара халыҥ бачыыҥкалаах, хараҥардар ачыкылаах, хатааһылыыр көлөлөөх, хара түүҥҥү харахтаах. Хамаҕатта учуутала хаһыанайдыыр дьиэлэрдээх, хамыһаардыы таҥастаах, халыҥ суумка тутуурдаах, хара баһаам хамнастаах. Хамаҕатта кулууба хаарбах эргэ хараамнаах, хараабатах хамсыардаах, хайҕабыллаах үлэлээх, харытыан аба хаһаайкалаах. Хамаҕатта хонтуората хампаһыытар баһылыктаах, Ханаайаба суотчуттаах, Хаача кыыс суруксуттаах, харчы ааҕар хассыырдаах. Кэрэ сирбин кэпсээтим, дьоһун дьоммун хоһуйдум, Хамаҕатта иккис дойдум, Хамаҕатта мин дьолум. Егор Феофанов 2002 сыл олунньу ыйа Хамаҕатта. Доҕоттоор, өссө биирдэ санатабыт. Бүгүн олунньу алта күнүгэр биһиги бары ытыктыыр киһибит Егор Михайлович Феофанов 90 алгыстаах сааһын туолла. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт, этэҥҥэ олоруҥ, аныгы көрсүөххэ диэри.